Assalamualaikum. Halo, Da Jibi. Waalaikumsalam. Baa kaba Da kini, Da? Alhamdulillah, sehat. Yo bangga na den caliak Uda lah terkenal kini ko. Sorry yo, awak ndak kenal doh. Situ sia? Itu mode Uda yo. Kalau lah terkenal jadi selebgram, lupo Uda jadi Uda yo. Yo nak masuak. Jan sok-sok ngaku adiak awak lo lai. Kok iyo iko adiak awak? Cubo sabuik, sia namo situ? Son Genset, Da. Lah lupo Da yo. Namo adiak Uda Son Diesel, ndak Son Genset doh. Ai, ai, ai. Kan beda tipis nyo tu, Da. Adiak awak ampek ko nyo ha. Ciek Son Diesel, ciek Son Aki, ciek lai Son Sistem. Nan terakhir ko, Son lah malatuih.